twagiye. Aha niho bigiye kubera umwe mu basore akaba agiye gutungurana ntazi ngo ninde. Ya nangaha ntumbaze ngo ni hehe, hagize umuntu wamenya ngo i location turimo agahita byandika leta mwohereza Christmas, mva ko mwamenya ahantu turi hehe. Kimwe kiriho tuze kubona kuri Iris Rwanda TV muri ibi birori bigiye kubera hano hantu. Manager mukuru kata mwana wacu. All right. Okay. Abandi bana bose bari hano. Abana mugenda ara mukate keke. Abana dufate sample y'abana bakeya. Emzai. Yes. Okay. Shot twese turayikata kabisa. Shot turayikata. Yes, kabisa bari hano. Ku miryango yacu bazi badufashe nabo bakate keke na tubitwaye. Abana mugaruke hano turajya mu mwanya. Mwese mwanya ababyeyi. Jesicca. Batonyo Jesi ni mesese. Ababyeyi muze na kibazo. Ababyeyi. Jesicca. Muterure Ryan, muterure. Yigirejo yikate neza. Ryan ngo kata neza kacasi. Okay, reka mama wa Jesicca nabo bakate keke. Mureba hano Ryan. Yes, akagofero mukazamura gato tukure. Gugu nawe ntacyo gukata keke, Gugu ujya gukata keke. Lenja nyura mu rundi ruhande hari ira foto. Lenja ira foto tuyikubonemo. Yijemo. Musaza yunaje. Okay, ako gafoto. Yes, amashime cyane. All right. Ako namwe mushaka mwahaye. Ariko natwe turahajya kabisa. Na good best ajemo. Ndakago. Yes. Tubahereza mashina iyo foto. Twagiye icoco nico. Icoco nico na. Mwenu kate keke. Mwenu kate keke.
Birthday to you. Ya, murabibona turi kumwe na Jesicca. Bimeze biti? By the wambaye dusoreze ngo wambaye wambaye neza. Jesicca bimeze biti? Manzwe ngo Merry Christmas and Happy New Year. Ngereka mvuye ngo joyeux anniversaire. Urumva umeze ute mu mutima wawe? Aha, meze neza birenze. Bivuye mu Kirundi? Aha, ngasubiza abatambukanye b'abarundi. Ndabaramukije. Murajejwe. Jesicca, uyu munsi wujuje imyaka tutazi umubare, urumva umeze ute mu mutima? Nta mukobwa uvuga imyaka kubera ko ushaka kuvuga imyaka. Reka da. Kandi warenze hano wa mukobwa we. Uri igishega. Jesicca garama hagati egera ruguru keto. Ahantu handitse ngo Merry Christmas. Jesicca buya yavutse kuri Noheli. Kuki batakwitse Noela? Amazina yombi. Musanabera? Ariete. No Noele. Niryanjye niryo navukanye. Kuko navutse kuri Noheli. Abantu bitwa ba Noheli, ba Noele. Ya, ni banjewe nyine ubwo tufukira umunsi. Tubabwire ngo iki? Ndabakunda cyane. Urabakunda cyane. Jesicca, hari ubutumwa bwinshi kuna kunyuza ku mbuga nkoranyambaga ukangura urubyiruko, hari ubutumwa batambukije nye ntari buce ku ruhande bw'abantu bari bambaye ubusa. Uyu munsi ni Noheli ngo irubavu nta shamba yari kuhaboneka ntaki. Ubutumwa wabahereza kuri uyu munsi. Ariko bibuke kwikingira. Ngwiki. Niba bibuke kwikingira nyine baje barya ibintu bitarimo ingaro. Yes. Be kurya ibizabagaruka. Jesicca. Yes. Ubaye mwaka wa kangahe celebrating anniversary yawe? Nyinshi cyane. Hari benshi ba ubunujuje imyaka 21 Jesicca, njye ndabona uyirengeje. Yes, njye Imana yangiriye neza inshira y'igitinyiro cyayo mba munini mba muremure ngira ubwenge mbese ko bantu muri kutureba uyu muntu murabona afite imyaka 21. 45 kubandeba. Sawa, ufite nka 27 bari kutubeshya. No, iyo ni imyaka yanjye nariye neza ngwa neza. Ndi umwana avutse byarenge. Achievement zawe muri uyu mwaka mujyo expecting kwa wageraho. Haraho wavuye hari naho wageze? Ya 80% araho navuye hari naho nageze. Narutse kubona bari kugutuka kuri social media. Ubifata guti ubona abantu bakwihaye? Biragoye cyane kubona umuntu iyo agututse ariko akumva icyo uvuga birangira kwimbuza. Aha. Nabonye ari gusaba imbabazi. Sindi buze ko hari impamvu zabayeho zatumye atazi. Bivuze umwara dukinaga ahubwo kwa rwango social. Biba byiza iyo umuntu ahindutse ukanamwiyegereza kugira umufashe guhinduka kurushaho. Hanyuma Jesicca, nakabazo wenda kari behind ntitwakonye mu gitaramo cya Yago kandi n'inshuti yawe. Ntabwo nagiye yo kubera ko hari izindi mpamvu zitandukanye zatumye najyayo ariko nari ngiye kumushyira. Ubutumwa wahereza abantu bagukurika kuri Ranger Lion TV. Kuko ndakunda cyane kandi bifuriza umwaka mushya muhire uzababere mwiza. Ibyiza byose bifuza bazabibone muri ya mwaka tugiye. Akabazo ka nyuma, amafunguro yawe ya saa sita yarameze gute? Ntabwo nariye. Hano hariho umuntu ugiye kukwifuriza izabukuru nziza. Ntukine hano ngwino. Icoco. Sema. Ngwino hano. Ngwino hano. Ngwino hano. 1 2 3 wageze hano. Wiruka. Wantindiye. 1 2 hagarara hariya uririmbe. Twagiye. Twagiye. Ngo ngwiki? Ngo wavutse? Ngo papa. Ngo muririmbire byanyabyo. Twagiye. Happy birthday.
Happy New Year. twagiye good verse twagiye abana mwese muze turirimbe Jesicca happy birthday to you mujye mahariya hey jamahari muze tumuririmbe Jesicca hey good verse twagiye n'abari mwese mujye mahariya happy birthday to you happy birthday abana mujyemo mwese mujye Jesicca kujya umukobwa wacu kujya ubishimirwa n'Imana n'abantu turabikunda byatari wallahi bomba class silence right umuntu ushaka gusuza Jesicca yamusuhuza bagafata ifoto hari reka dufate ifoto na Jesicca abantu babishaka gafotozi ajye gafoto guresha umuntu wese ubishaka gufata ifoto ajye bayifate nta kibazo gafotozi na foto none yes Icoco ngwino hano ubu ni ngo bamaze kugushishura ngo Icoco nicyo ntabwo rikiri iryawe byaje kugenda gute twagiye uri mwene niba ukibyibuka ngo ntabwo byari ibyawe ngo wari wabiborotse twagiye Inawe mukuru wase. Mukuru wase wa nyirarume. Nyirarume wa muslimu. Ageze ntaho bihari. Urukumva ko wamaze kubyibagirwa. Oyata. Ugeze ku gisekuru cya kangahe? Ugeze ku gisekuru cya kangahe? Kubera intera birimo ugeze nk'ikutamana binani. Ni? Uyu munsi indirimbo mwarimbye mu rusengero. Yiturimbira agace gatoya. Aragufasha uyu mukobwa aragufasha uramufasha genda umufashe niba uyibuka ngwino muhagararane ninde ushaka kumufasha uyizi ninde wamufasha okay twagiye none turirimbe 1 2 3 twagiye Noheri nziza twese dushimire Noheri Noheri nziza twese dushimire Noheri Yesu wacu yavutse kuyu munsi wa none abana tumusange kandi tumukunde yes one musukuru kwiruka aze kusiga ufite ubwoba byaje kugenda gute byaje kugenda gute biragira nta kandi gakorasi mwaririmbye se agakorasi mwarimbye kitwa ntako afunga ko ni Coca-Cola nta kandi mutirimba kandi karimbo gato mwegerane neza fresh mwegerane yego twagiye 1 2 3 action umuga uwiteka ari kuri nge abantu gutuma byiza abantu nyakuri abafite no kugura bafite imvune mu mitima amenyesha abaremerewe ukarigihe cyo kwakira umutekano yes one watangiye kuri mama nikora ufite imyaka ingahe 10 twagiye umwaka mushya muhire kandi Noheri nziza bro Happy New Year Happy New Year